Ông quỳ cho. Ông nhận ra bạc cả một to cái trong là cả nền thị sản là cả nâng bắt đầu bị cả chuyển từ đầm nang sang bên nhá đầm bay một to cả tăng xâm đến đầu chụp buộc xã xây sông chơi. Mr. President, thank you. Can I Look please raise one issue before I start asking further questions? And to ask, please, Mr. President, anyone else, for the 1 hour that was lost this morning from 9 o'clock to 10 o'clock, can that please be added on tomorrow morning? So that if needed, the co-prosecutors have the rest of today to complete their questions. ពេលសម្រាប់ថ្ងៃនេះក្នុងការបញ្ចប់សំណួរហើយខាងសហប្រញ្ញានាំមុខតំណាងដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រវេណីនឹងទទួលបាន1ម៉ោងនៅព្រឹកស្អែកគឺ1ម៉ោងដែលបានបាត់បង់នៅថ្ងៃនេះដើម្បីធ្វើការសួរសំណួរនៅព្រឹកស្អែកប្រសិនបើមានការអនុញ្ញាតសូមលោកប្រធានសម្រេចអង្គខ្ញុំរែអនុញ្ញាតតាមសំណើសុំនេះពីព្រោះមានហេតុផលជាក់ស្ដែងហើយនឹងសមត្រពពីព្រោះជាការពិតមានការខាត់បងពេលវេលាដូច្នេះមែនសូមអញ្ជើញ Thank you Mr. President សូមអរគុណលោកប្រធានសូមជម្រាបសួរលោកឈុករិន Just before the break មុនពេលដែលយើងឈប់សម្រាកពិសារអាហារថ្ងៃត្រង់នេះ I was asking you questions about ខ្ញុំបានសួរសំណួរលោកអំពី The 17th of April people ប្រជាជន17មេសា being considered to be with the enemy ដែលគេចាត់ទុកថានៅជាមួយខ្មាំង Your response as translated into English ចម្លើយរបស់លោកតាមរយៈការបកប្រែមកជាភាសាអង់គ្លេសបានបញ្ជាក់ថា was that people knew that the 17th of April people were enemies ប្រជាជនទូទៅដឹងថាអ្នក17មេសានោះគឺជាខ្មាំងBabies or small children. សម្បីតែកូនង៉ែតឬក៏ក្មេងក៏ដឹងដែរថាវាដូច្នេះមែន You told the investigators that you joined the army in 1971. That you became a platoon commander in 1973. Can you help me? តើលោកអាចប្រាប់ខ្ញុំបានដែរទេ? As to who spoke to you? ថាតើអ្នកណាជាអ្នកប្រាប់លោកអំពីបញ្ហាដែលថាប្រជាជន17មេសានឹងគឺជាខ្មាំងដែរតើលោកដឹងព័ត៌មាននឹងតាមរបៀបណាដែរ ខ្ញុំលោកប្រធានសម្ញ្ញាខ្ញុំមិនដែលបានមកអត់ទាន់ឆ្លើយតបសូមជួយលោកមេធាវីបាទសូមអរគុណលោកប្រធានខ្ញុំសូមអធិស្ឋានសូមតំណាងសាភរិញ្ញាមេត្តាចង្អុលបង្ហាញចំណុចឯកសារត្រង់ណាដែលសាភរិញ្ញាតំណាងសាភរិញ្ញាយោងអំបញ្ញមិញនេះបាទសូមអរគុណI'm sorry if it wasn't clear. តំណាងប្រញ្ញាអសុំអភ័យទោសប្រសិនបើខ្ញុំនិយាយមិនច្បាស់គឺខ្ញុំបានដកស្រង់នៅសម្ដីរបស់លោកឈុករិនដែលលោកបាននិយាយនៅក្នុងកិច្ចសម្ភាសន៍របស់គាត់កាលពីមុនថាប្រជាជន17មេសាត្រូវបានគេចាត់ទុកថានៅជាមួយខ្មាំងហើយខ្ញុំសូមនិយាយបញ្ជាក់នៅឯកសារយោងនេះឡើងវិញលោកឈុករិនបានប្រាប់អ្នកស៊ើបអង្កេតថាOn the 29th of July 2008, in his interview E-││E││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 
ឆ្នាំ71ហើយឆ្នាំ73លោកក្លាយជាប្រធានកងនៅអនុសេនាតូចតើមែនដែរឬទេ So when was it then?ដូច្នេះតើនៅស្ពេនណាដែលប្រជាជនគេនិយាយប្រាប់លោកអំពីប្រជាជន17មេសា People being
enemies. ដោយគេនិយាយថាប្រជាជន17មេសានោះគឺជាខ្មាំងតើនៅពេលណាខ្ញុំមិនដែលទទួលបានការណែនាំថាប្រជាជន12មេសាជាខ្មាំងទេគាត់គាត់ថាប្រជាជនពេលហ្នឹងដែលនៅជាមួយទាហានលន់នល់ហ្នឹងគេចាត់ទុកថាជាប្រជាជន17មេសាហើយចឹងការបកហ្នឹងសំឡំឲ្យមិនដែលមានទទួលការណែនាំណាថាខ្មាំងទេហ្នឹងសូមឆ្លើយប៉ុណ្្នឹងឲ្យបកសារឡើងវិញខ្ញុំបញ្ជាក់ថាប្រជាជននៅជាមួយខ្មាំងហ្នឹងដែលក្រោយពីរំដោះ17មេសាហ្នឹងគេចាត់ទុកថាប្រជាជន17មេសាមានខ្មាំងទេហ្នឹងសំកែសំរួលហ្នឹងខ្ញុំនេះខ្ញុំទទួលស្គាល់ចម្លើយរបស់ខ្ញុំឆ្លើយបញ្ជាក់ជូនសហជីវក្របផ្សេងគេហ្នឹងបញ្ជាក់រឿងហ្នឹងLet me ask the question in this way. សំណួរឥឡូវនេះខ្ញុំសូមសួរទៅលោកម្ដងទៀត You lived, didn't you, in the liberated zone? លោករស់នៅក្នុងតំបន់រំដោះ71ពីឆ្នាំ71 through to 1975. រហូតដល់ឆ្នាំ75 slightly different. បើហើយជំនាញការបច្ឆេទខុសគ្នាផ្លាច់តិចតួចឬមួយក៏យ៉ាងដូចម្ដេចដែរដោយមិនជួលពីសំណួរខ្ញុំមិនយល់ពីសំណួររបស់លោកកំពុងសួរនឹងខ្ញុំអត់យល់សំសួរម្ដងទៀតសំណួរI'm going to help you by referring you to your previous interview so that the question becomes absolutely clear. ខ្ញុំចង់ឲ្យលោកពិនិត្យទៅលើសំណួរដើម្បីឲ្យបញ្ជាក់ច្បាស់ទៅលើសំណួរនេះ In your interview E3/361 361មានលេខ007-6-6-449Khmer 001-4464-444 and French 0086-8881 You said in 1971 I joined and served the Communist Party of Cambodia through Sien the chairman of Kampong Trap.ប្រធានស្រុកកំពង់ត្រាចតើចម្លើយនេះត្រឹមត្រូវដែរទេត្រឹមត្រូវ You said in the same interview នៅក្នុងកិច្ចសម្ភាសន៍ដដែល007អង់គ្លេសមានលេខ007-6-6-4-5-1ខ្មែរមានលេខ001-4-4-6-5And French 002-6-8-2 In 1973 I became commander of a platoon កងអនុសេនាតូច subordinate to battalion គ្រប់គ្រងទាហានចំនួន36នាក់ក្នុងចំណោះផងវរៈសេនាតូចខោក្នុងតំបន់កំពត Is that correct? តើចម្លើយនេះត្រឹមត្រូវដែរទេ? ត្រង់ បាទត្រឹមត្រូវ The zones that were occupied by the Khmer Rouge or the CPK or the Front became known as the Liberated Zone. ត្រូវបានគេស្គាល់ថាជាតំបន់រំដោះ Do you understand that phrase, the Liberated Zones? តើលោកយល់អំពី Or did you use different words តំបន់រំដោះនោះដែរឬទេឬមួយក៏លោកប្រើប្រាស់ពាក្យផ្សេងដើម្បីរៀបរាប់អំពីតំបន់ដែលគ្រប់គ្រងដោយខ្មែរក៏ហោមគឺខ្ញុំចង់និយាយចន្លោះឆ្នាំ71រហូតដល់ឆ្នាំ73នោះ
Nè, trong trói nó bị bạc bịa, nằm bọn nó đọc nó, trong trói. Was it during the time that you were in a liberated zone that it was common knowledge that people who lived in the city that were not yet under Khmer Rouge control were occupied by enemies? គឺថាតើប្រជាជនដែលរស់នៅក្នុងទីក្រុងហ្នឹងគេចាត់ទុកថានៅគ្រប់គ្រងដោយពួកខ្មាំងតើអញ្ចឹងដែរឬទេត្រឹមត្រូវត្រឹមត្រូវ I want to be absolutely clear on this ខ្ញុំចង់ឲ្យបញ្ជាក់ឲ្យច្បាស់ទៅលើចំណុចនេះ So well before 1975មុនឆ្នាំ75 In other words during the period 1971 to 1973 You as a military man លោកគឺជាទាហានហើយលោកដឹងថាអ្នកដែលគ្រប់គ្រងទីក្រុងហ្នឹងគឺជាខ្មាំងតើត្រឹមត្រូវដែរឬទេបាទហ្នឹងត្រឹមត្រូវ I'd like to ask some further questions. ខ្ញុំចង់សួរសំណួរលោកបន្ថែមទៀត about who else អំពី were considered to be តើអ្នកណាដែលអ្នកណាផ្សេងទៀតដែលគេចាត់ទុកថាជាខ្មាំងរបស់បកកុម្មុយនីសកម្ពុជា apart from the city dwellers គេថាតើអ្នកណាទៀតដែលចាត់ទុកជាខ្មាំងរបស់បកកុម្មុយនីសកម្ពុជាក្រៅពីប្រជាជនដែលរស់នៅតាមទីក្រុងនោះ In your interview E3/362 តាមការសម្ភាសន៍របស់លោកគឺ L3/362 English 002 ភាសាអង់គ្លេសមានលេខ00268889977 French 002ភាសាបារាំងមានលេខ00268905And Khmer និងភាសាខ្មែរមានលេខ00210212You were being asked questions about a copy of the Revolutionary Flag magazine. And you said, not only the feudalists and capitalists were purged.សក្តិភូមិនោះទេដែលត្រូវមិនត្រឹមតែបោះសម្អាតសក្តិភូមិនេះទុនប៉ុណ្ណោះទេប៉ុន្តែកសិករដែលមានកម្មសិទ្ធិឯកជន The rice fields ដូចជាស្រែចម្ការជាដើម They were also the enemy of the CPK ក៏ជាសត្រូវរបស់បកកុម្មុយនីសកម្ពុជាផងដែរតើចម្លើយរបស់លោកនេះត្រឹមត្រូវដែរឬទេសំណួរមិញវិញបន្តិចចឹងខ្ញុំបាទសូមធ្វើការឆ្លើយប៉ុនឆ្លើយនឹងតាមការចងចាំរបស់ខ្ញុំទេហើយខ្ញុំអត់បានគិតទុកហ្នឹងពេលនេះទៅតលាការចាំបាច់អញ្ចឹងខ្ញុំសូមរៀបរាប់ខ្លះនៅចំណុចដំបូងហ្នឹងខ្ញុំចង់ផ្លេចទៀតហើយនិយាយចង់រួចពីមាត់ផងនិយាយពីទីមួយនេះនិយាយពីអី Let me try and help you ឥឡូវនេះខ្ញុំសូមជួយលោកខ្ញុំរំលឹកឡើងវិញ What if anything happens បើសិនបើមានអ្វីកើតឡើង In the CPK period នៅក្នុងរបបកុម្មុយនីសកម្ពុជា privately owned ប្រសិនបើមានកសិករដែលមានកម្មសិទ្ធិឯកជនជាវាស្រែចម្ការនោះតើមានអ្វីកើតឡើងបាញ់មិចហ្នឹងសំណួរទី1ខ្ញុំចាប់ជាប់ប៉ុន្តែឥឡូវនេះខ្ញុំយល់អំពីបកគោលណោបំណងរបស់លោកព្រះញាដែលលោកចង់សួរខ្ញុំហើយអញ្ចឹងការឆ្លើយនេះខ្ញុំឆ្លើយទៅតាមការខ្ញុំចាំបានដែរពីសម័យគ្រប់គ្រងដោយមេដឹកនាំខ្មែរក្រហមនេះខ្ញុំឃើញថា
ជំនន់នឹងតេតិននឹងឯកសារខ្លះដោយបတ်បង្ហាញនៅចម្លើយរបស់ខ្ញុំនិយាយពីតុងលេខ7លេខនេះអានឹងខ្ញុំបានរៀនសូត្រហ្នឹងគេនិយាយពីបញ្ហាដែលយើងគួរឲ្យខ្លាចគួរឲ្យគ្រោះថ្នាក់ហ្នឹងមិនមែនតែប្រជាជនថ្មីគេដែលពលពួតដាក់ឲ្យថា17មេសាទេសំបីតែជួរកម្មាភិបាលជួរកងទ័ពរបស់ខ្មែរក្រហមហ្នឹងក៏រងការភ័យខ្លាចព្រោះក្នុងឯកសារបញ្ជាក់ឲ្យថាវាមានភ្នាក់ងារហ្នឹងសំដៅទៅលើពួកវៀតណាមហើយកាស៊ីបេហ្នឹងសំដៅទៅអតីតសហភាពសូវៀតហ្នឹងប្រហែលជាមេខ្ញុំនៅទីនេះគាត់យល់ហើយហើយ CIA ហ្នឹងសំដៅទៅលើអាមេរិកកាំងប៉ុន្តែពេលហ្នឹងទោះបីអ្នកតស៊ូជាមួយគ្នាខ្ញុំបានធ្វើបទបង្ហាញជូនអង្គសាវនាកាហើយថាអតីតទាហាននៅក្នុងទាហានជួរទាហានខ្ញុំហ្នឹងគឺមេភាកច្រើនណាស់ដែលបានចាប់ខ្លួនពួកក្នុងរង្វង់ប្រជាជនស៊ីវិលហ្នឹងខ្ញុំមិនបានដឹងទេខ្ញុំមិនអាចយកមកនិយាយបានទេហើយខ្ញុំមិនយល់ថាខ្មែរមួយណាដែលជាភ្នាក់ងារខ្មែរមួយណាដែលជាការសេបខ្មែរមួយណាជា CIA ពេលហ្នឹងខ្ញុំខ្លួនខ្ញុំក៏អត់យល់ដែរព្រោះមិត្តរួមអាវុធជាមួយខ្ញុំហ្នឹងគឺត្រូវបានចាប់ខ្លួនជាបន្តបន្ទាប់អញ្ចឹងខ្ញុំលើកតែកន្លែងខ្ញុំដឹងទេដូចនៅខេត្តកំពតអីមេវិជាការឋានៈវរៈសនាតូចវរៈសនាធំមួយចំនួនឲ្យខ្ញុំចាំឈ្មោះអស់ទេគឺត្រូវគ្នាឯងចាប់គ្នាឯងវាឯងបង្កើតបញ្ហាគ្នាឯងហ្នឹងថានេះខ្មាំងនោះខ្មាំងហ្នឹងអញ្ចឹងទិដ្ឋភាពហ្នឹងវាកើតមានសំបីថាជួទាហានរបស់កម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យហ្នឹងគឺរងការភ័យភិតដូចគ្នាអញ្ចឹងហើយបានចលនានឹងខ្ញុំឃើញការបោះសម្អាតគ្នាបន្តបន្តព្រឹត្តិការណ៍នឹងខ្ញុំឃើញជាក់ស្ដែងឃើញការបោះសម្អាតមេតបនឹងប៉ុន្តែក្នុងមូលដ្ឋានក្នុងប្រជាជនអីកងតបពេលហ្នឹងគេអត់អោយមកទេអត់ដឹងសភាពការក្នុងមូលដ្ឋានហ្នឹងយ៉ាងម៉េចទេហើយខ្ញុំឃើញតែការធ្វើទុកបុកម្នីងគ្នាខ្លាំងហ្នឹងសំខាន់ហ្នឹងបកគុំនីកម្ពុជាពេលដែលបង្កើតបញ្ហាខ្លាំងហ្នឹងគឺទៅក្រោយពីរៀនឯកសារទុំលេខ7ហ្នឹងពេលហ្នឹងខ្ញុំមិនបានឃើញលោកខៀវសុផនអីគាត់នៅក្នុងហ្នឹងទេខ្ញុំឬកណ្ដិពាកឮទេវាមិនយល់ជាផ្លូវការទេខ្ញុំឮទៅមុខថាដោយលោកគេសុផនអីហ្នឹងក៏អត់ជាបញ្ញវន្តហ្នឹងមិនស៊ីជម្រៅក្នុងបកគុំនេះកម្ពុជាគេទេកន្លែងខ្លះក៏ដឹកហ្នឹងវាអន្តរការងារទូទៅទេបើដល់រៀនអាហ្នឹងទៅដូចខ្ញុំបានបង្ហាញហើយប៉ុន្តែខ្ញុំនិយាយនេះខ្ញុំបានជម្រាបជូនតុលាការឲ្យថាខ្ញុំអត់ចង់និយាយនៅពេលនេះដោយសុខភាពរបស់ខ្ញុំឯថ្ងៃនេះខ្ញុំប្រើថ្នាំប៉ារ៉ាសេតាមុលហ្នឹងវាឲ្យវាធូរខួរក្បាលហ្នឹងដើម្បីខ្ញុំមានឱកាសនិយាយអញ្ចឹងពេលហ្នឹងគឺក្នុងជួរកងទ័ពកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យ Can I just please forgive me, Mr. Chukren. I just want to interject there, if I may, because you've given a very long answer in a lot of detail. And I thank you very much for that very helpful answer. I hope you won't mind if I just ask some other questions to clarify certain aspects of this.
You spoke about military commanders being arrested. And you covered this in your interview with the ICIJ. And you said this, E3/362, English 006, 8895, French 006, 8903, Khmer 002, 10210. And I quote, In 1975, of the regiment were arrested and charged. And then you said just these words. So the army was purified from the beginning. So was the army purified soon after 1975? គឺការពិតហើយព្រោះកងទ័ពគេចាប់ដើមសម្រាញ់ពេលនឹងមកបោះសម្អាតចាប់នឹងនៅខ្ញុំដឹងតែខេត្តកំពតនឹងខ្លាំងណាស់ដល់បន្ទាប់ដែលខ្ញុំបានមករៀននៅភ្នំពេញហើយពេលនឹងក៏មានវត្តមានកលទុំលេខពិននឹងមានវត្តមានពលពួតវត្តមានលួនជានៅទីនោះហើយដែល អ្នកដែលជួបរួមនឹងខ្ញុំមិនចាំគេទេសូមតុលាការអធិស្ឋានពីមនុស្សច្រើនណាពេលហ្នឹងគឺសភាពការផ្ទៃក្នុងរបស់បកគុំនីកម្ពុជានឹងគ្រប់ភូមិភាគនោះលើតែបែកបាក់គ្នាបែកបាក់គ្នារហូតដល់ភូមិភាគនឹងកើតកម្ពុជានឹងក្រោយពីចាប់មេតបសំខាន់សំខាន់នៅខេត្តកំពតមួយចំនួនទៅ ខេត្តតកែវមួយចំនួនទៅហើយកងទ័ពប្រពួតកងទ័ពតកែវនេះគឺខ្ញុំបានជម្រាបជូននឹងបញ្ជូនទៅបោពាទៅបន្តច្បាំងផងបន្តរុករើតែគ្នាឯងច្បាំងតែគ្នាឯងបែកបាក់គ្នាពេញស្រុកពេញភូមិអានឹងខ្ញុំឃើញសភាពការកងទ័ពវាមានអញ្ចឹង Thank you. In the same portion of your previous interview, on the same pages, speaking about the military commanders who were arrested from the beginning, you said this, and I quote, they were arrested from the strings of traitors. The arrests were made on the order of the zone, which I think was from someone who was above Sambit. Some of the arrested were sent to Phnom Penh, and some were taken to Camp Ops security force. Is that right? คือการปัดขยมบ้านปัดดอลจูนเรียญญาได้บ้านจูบเนี่ยอยู่ขยมให้นั่งดูปัดนึกทางผู้เพียรเนี่ยใดนี่คือเมียนสิเพียรการนั่งปัด I want to ask some other questions now about the Kampot security office. Can you help us on whether that security office existed before the evacuation of Kampot
ជំលះប្រជាជនចេញពីខេត្តកំពតនៅក្នុងខែមេសាឆ្នាំ 75ដែរទេខ្ញុំខាងហ្នឹងខ្ញុំសុំទោសខ្ញុំដឹងមិនច្បាស់ទេបើខ្ញុំដឹងថាសភាពការពារហ្នឹងវាមានអញ្ចឹងបើឲ្យមកទីសន្តិសុខហ្នឹងថានៅឯណាខាងណាអ្នកគ្រប់គ្រងអីហ្នឹងគេអត់ឲ្យដឹងទេហ៊ានកងទ័ពវាមកឲ្យដឹងទេ Let me try and help you. In your interview, E3/6262, English 0026, 8896, French 0026, 8903, and Khmer 0026, 1023. The investigator was asking you about this Kampot security office. And the investigator said, what was that place? And where was it located? And does this help you to refresh your memory? Your answer was, it was a part of the security office of Sector 35 in Kampot, where only military prisoners were imprisoned. It was not for civilian prisoners. So, thank you, Mr. President. I suppose I would like to have some clarification from the bench. Clearly, not a leading question, it's a very leading question. And you have ruled on various occasions that questions like this, also this morning, is allowed. Now, would you wish me for the record to keep objecting to these questions on the grounds that we find it leading? Or has the position of the bench been that once it is objected to by the defense, for instance, if there's a leading question, that we are supposed to have been objecting also afterwards, because I would be happy to raise, say, object and then go sit down again to speed up things. But I would not like, in one particular situation, when the appeal is there, that the appeals chamber will say, well, the defense didn't object to this question. សម្រាប់ការជំនុំជម្រះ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 សម្រាប់ការជំនុំជម្រ
Ông chủ tịch. Sốm rạch lơ đầy chấm to nâng sầm nuôi trong cõi để xuống lăng đầy đầm nang sạp kỳ nhá. Đại bàn bằng hai tha chia sầm nuôi nọ mục. Ông chủ tịch tôi score tha sạp đầy chấm to này cứ trầm trơ bất chia sầm nuôi nọ mục được chia mềm được chia sạp đầy chấm to. Và miền bắc sạt đập hiệp xã xây mình bạch lòi top tận nâng sầm nuôi để xuôi trong cõi đời đầm nang sạp kỳ nhá. Anh đi đi tầm hai nhà muối. Anh hát tiếp pi ông chủ tịch lòi top tận nâng sầm nuôi tu tới để xuôi lăng đời. Lúc bây giờ anh đã chết cả việc đầy lúc nguồn chí thá ông chùm rác bằng đại bàn hàm pram phía kì phía con tên nâng cả việc phía xa đánh đau nó tự lưu sẽ đầy chùm tỏa tỏ và ra bạc luôn nơi tùm rung nơi nịt tệ bị thi nơi ca tăng tùm nô đầy đau nụ tì ông chùm rác nâng sát đập nơi ca tăng tầm núa hay nâng ca tầm toa to và chạy sát đầy rồi bọc phía kỳ phía quán hay ông dùm nâng bị cha na sầm rạch từ tàm bọt bình nhát đầy miền cháy còn đôi chi ví dụ tựa xa rồi có cái hai thà bọc bây ni và bọc thoa nông ca ăn vật ca tăng tầm núa đánh đau tàm bọc quán cho bọc suy vật ló đầy dương ban ăn vật hơi chạy chăm tầng ọc ni rồi hơi lưu tầm rung tiền lại nếu cứ mình đã chạy chánh phí vậy đại dương ban miền bắc bị sâu kiêng mùi chín năm nay đầm nai cá sạm nai cá rừng cái đầy anh đi lời từ chín nay cứ ông nhầm đây mình ham khoát tí cài chúng tôi to quá bằng hai hai hơi nâng bằng hai kho tàng bằng hai mua là hai tiệm ra đây mốc hai phía kỳ mà khang tiết ai lực là nơi sẽ cái đầy to bự bạc luôn hay ông nhầm đây nâng sầm ra trong cầu từ tam cả lần này chạy lẹ từ tam từ thanh phía chạy ra đây này dòng nuôi đi mùi hay ai miền bắc nhà bản tây miền tây để xa cà phê bắc mình phía kỳ vẽ con cái đôi chia sát tên lại chốn bản thiệp hơi vì bắc nhà bản tây cái tên này đi tệ vị thi nông ca su đánh đau xã xây rùm đi để xa lời ní cọt đồ chủng hố ai cọt hạ ca chỉ mùi nâng tờ lá cá ai đừng ai xiên đo ca chọc chập chập nông ca đập thật khay cam rau cốt đôi chân ấy cứ ai miền ca cài tầm ruôn lư vị thi xa nâng bản tây cái tên nông ca su đánh đau lại thom trop từ tam từ than được phim đại bị vọt ปัจจุบันนี้โซมิจุยลูกน้องทายินนะประตอการตั้งตำรวจในดาวมิสเตอร์ชุกเรนดำนางทายินยาลูกชุกเรน When did you first know เนเปน่าได้ยินเรื่องสมบูรณ์ได้ลูกบันดังทามุนตีสอนสอบในเป็นน่าจะเลือกไปตำบลแต่ลูกบ้านดังทาเมียนมันตีสันสกในแคดกัมโปนุกรอยปีขยมบ้านเรียบร้อยชูน้อยถ้าขยมมันดังตีตังกันไรก็เท่ดังทาเมียกรมไม่เชี่ยการไม่ฉนวนจับหมอนั่งโยมอแคดกัมโปนันดังกีทากันไรนั่งกีตกตรงหน้าหรือเท่าไปจูนนะเนี่ยดังที่ดังทำเมไปเชียร์การมาจนนู่นเท่าจับแต่เห็นมาจนนู่นเท่าจับนั่งไปจูนมาแค่ตะโพดแต่เห็นมันดังทันทีตั้งเราตั้งนานที่ผู้เป็นนั่งกินอ้อยเขียงมันดังแด้เงินดังสบายนั่งดังต่อเขาเนี่ยที่ตลาดการจัดทายเชียร์พลกาบ้านโยกเก็บพลกาเท่าโยมเชียร์พลกาบ้านที่นั่งปีมุดมกเข้มบ้านชีเยี่ยมตามกระดับปืนนั่งอยู่บ้านหมอดจอดส่งลายคลายไปนั้นส่งอันหยาดลายคลายชอบMr. Chukrin, I didn't ask you about the location of the security center. I didn't ask you about the location of the security center.When did you first find out that there was a security center in Camp Hot? Ban Dang Tha Mien Mun Ti San De Sok Mui Nei Khai Kampot. Luk Dam Bong Luk Dang Nei Pe Na Dae Tha Vi Mien Mun Ti San Sok Mui Nang Nei Khai Kampot. Khnyom Ban Dang Nang Kroy Pe Lai Ke Mien Chap Me Te Hien Nou Me Te Hien Bos Khnyom.Để chỉ mê coi vào cái nhóm đó, ngay cái thầy chạp vô được con tôi của cô đó.
Thank you. Damnang Sapanya Somokun. I was asking you about enemies earlier. Ban chua lok ampi panha khmang. I was referring to your previous interviews. Hai khnyom som yong te leu kamnat hai. Without objection from the defense and in accordance. Doy phai ji mon mien ka chumtuah pi khang medevika pi kdai te doy sa te khnyom krob tam vithien vitay khnom robas yeung. Ai ka sa 3 English 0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 
ទៅថា The term get rid of in this sentence means ក្នុងន័យនេះមានន័យថា That if we do not follow any assignment បើសម្រាប់ភារកិច្ចអ្វីមួយ their people យើងមិនធ្វើតាមគឺមិនមែនជានោះរបស់គេទេពេលមានកម្មវិធីកសាងពេលមានកម្មវិធីកសាងប្រជុំអ្នកធ្វើមិនបានត្រូវប្រកាសថាជាសត្រូវ Can you give me some examples of people ផ្ដល់ជាឧទាហរណ៍មួយចំនួនទៅមើលអំពីមនុស្សណាខ្លះដែលមិនសម្រេចភារកិច្ចហើយត្រូវបានគេប្រកាសថាជាខ្មាំងនោះតើលោកអាចផ្ដល់ជាឧទាហរណ៍ខ្លះទេមនុស្សប្រភេទណាខ្លះដែរខ្ញុំសំលើឧទាហរណ៍ខ្លះដើម្បីឲ្យងាយស្រួលក្នុងការក្តាប់នោះពួកក្រោយពីទងលេខ7នេះដែលគេហៅថាបដិវត្តកុម្មុយនីសក្នុងឯកសារហ្នឹងចេញប្រហែលជាចុងឆ្នាំ76ខ្ញុំមិនចាំទេភ្លេចអស់ហើយយូរពេកហើយហ្នឹងមិននិយាយពីប្រភេទមនុស្សហ្នឹងគេនិយាយថាគាត់ថាជួសារបាក់នឹងកលឬឲ្យបាក់ចប់ហ្នឹងក៏ប្រភេទហ្នឹងមនុស្សមិនល្អទាំងអស់មកក្នុងឯកសារហ្នឹងហើយទីការពិតការពិតមែនបើខ្ញុំទៅលោកសួរពីរឿងឯកសារទុកលេខ7ហ្នឹងខ្ញុំនឹកឃើញថាគេសម្ដៅអញ្ចឹងកាលណាថាបាក់ចប់មួយបាក់នកលមួយរហូតដល់ថាបាក់ស្លាប់ព្រាមួយទៅស្ទើរគេវាយតម្លៃឲ្យថាខ្មាំងទាំងអស់ក្នុងសភុហ្នឹងបច្ចៈហ្នឹងគោឈ្គមមិនថត់ហ្នឹងក៏ខ្មាំងហើយពេលហ្នឹងហើយដែលពេលគ្រោះថ្នាក់បំផុតនៅក្នុងស្រុកយើងហ្នឹងសុំឆ្លើយខ្លីប៉ុណ្ណឹងហើយ Thank you តំណាងសហបញ្ញាសូមអរគុណ You saidin your interview លោកបាននិយាយនៅក្នុងកំណត់ហេតុស្ដាប់ចម្លើយជាមួយនឹងសហការក្រុមធ្វើបង្កេតត្រង់ទំព័រដដែលដោយដែលខ្ញុំដកស្រង់អំបញ្ញនេះ all people លោកបានជួយថាមនុស្សទាំងអស់ត្រូវតែតាមដានគ្នាពេលមានសកម្មភាពអ្វីក៏គេត្រូវតែកំចាត់ដែលសំដៅលើការចាប់ខ្លួនតាមបញ្ជាពីលើNow with arrests can you just give us some idea of roughly how many military commanders were arrested soon after 1975 តើមានតើហ៊ានប្រហែលជាប៉ុន្មានអ្នកដែលត្រូវបានចាប់ខ្លួនក្រោយឆ្នាំ1975តាមការដឹងឮរបស់លោកនោះខ្ញុំមិនអាចក្តាប់បានរឿងហ្នឹងទេហើយខ្ញុំដឹងថាការចាប់ខ្លួនហ្នឹងមានប៉ុន្តែខ្ញុំដល់ជាកម្រិតខ្លះព្រោះពេលទីវាមានឱកាសចំពោះមុខដែលអតីតមេដឹកនាំរបស់ខ្ញុំហ្នឹងវាគុំនេះលោកនួតជាហ្នឹងបើខ្ញុំ
bạn khuyên con thế, nâng con nơi này thế, và khuyên dây con lưu đó, vì ní sống bây thờ thì họ thờ con nâng chơi bộ nhóm nâng mà riêng nộp nộp bênh này nhóm bạn chun về nhà chun riêng nộp bênh bên nâng nhóm bánh nộp bênh nâng dừng con mà thà mà riêng nâng là riêng đôi chơi tranh bị là riêng đấy chơi nghe chơi crom nâng bị chum nâng ắt đờ đằng thà vì mình nung mình đẹp thôn mình nung mình đẹp nâng ắt hiền nỉ dây nghe ắt thôn nghe bán đi ắt đằng thế lộ phải thì ca nỉ dây bọc nhom nâng ôi bọc ôn nè đạp tung óc cái bàn lư nâng bị chà ná đó ắt miền ca ná bị chum chọp á lộ nâng nhom mình đằng thà ca ca nhom mò mò chồ rùm riêng là tung lên bẩn lắm rồi ắt đăng thạc lấy ná mà thôi ngay đi phụ ta tranh thì riêng chạy chỉ crom hay cứ crom nó ắt tẹt tuồng nè bán đấy thì crom miền kia phổ buôn nè nó cứ lâu phổ buôn nè nó bị phe xa này phe xa này ắt bị ai cái xa muôi muôi bị muôi tàu muôi nó để ná thấu thế ai bảo tẹt tuồng kia nó ắt mù hết đấy chúng cá khai kia khai thay chập một cột cò đó một cột cò nó tàu pro prai tiệt đâu bạn hà nó cứ biệt thấu tập cá miên ở nhà đặt tây tiền trong cứ mình núng một cá ca mình túc chất kia mình chưa kia nắng vía vía rương bớt đấy hay hay nhom để dế đi chụp phun mốc mê tây tam mê nhom đấy về về cọt từ tua vô ban mình từ tua vô ban đắng đấy phần tây cạp đít cứ cạp mình men khai tại nhom ấy nhom nhom thể hiện hôm nay có hóm tăng vì vì gặp lớp ô đây bên là nhom sắc vì lột máu nhóm ọt ban nực man tha sập hiệp cá tàu đo thạn nắng đi vụ về nắng nhóm ọt ban riêng rọp về nắng tam ca về điều bỏ sầm đại ấu để cọt riêng tìm cột đại nắng lột nô rót thử rót và hà tàu vụ nhóm mới chơi miền là rắm khăng nữa chơi nào cũng tàu đang bay sầm đại ấu thế ọt đăng tha Mr. Forgive me again. Namnang Sabinya, so much yes, right? Look, Sajid, my. Sorry, I'm interrupting you. Please forgive me. I'm just trying to keep things in a logical format. You've mentioned attending training in Phnom Penh. How many times did you come to Phnom Penh to receive training? Man dong da, mok tu ka oprom. Bánh mấy khi ông gặp phụng thì riêng rõp rương năng hái. Sau mặt chia trái khi ông bán riêng rõp năng, xong mở bởi chung là cả tông lịch bân năng khi ông bán châu rù mặt đo. Vẫn thế, khỏi bị chung hay năng chanh được vinh năng, dự hiệp ca, dự hiệp nơi phụng bật tuôn lăng khlăng năng, khi ông kỳ bởi chung cũng lăng tôi gặp phụng năng, bán xa lòng cát phân phinh chú mê mê đặc nông mà chẳng luôn khi ông bán hiệp chun vì muốn mò hay chụp tua can này nom ấy ơi tàu lạc vì chun thì hiền tàu prom đen hàng cao ấy tàu xoay riêng tàu ấy nước khi ông ban chụp hiệp chun này và khi ông dây bánh mình đấy khi ông còn ta lực vì rất là ca năng sông bay ta khi nhông đại chỉ thể hiền hôm nay hôm nắng có miền cá phê phất đôi khi lại khó miền tây khá nắng rồi đầy sạch sạch đã có ba lẽ phụ cùng đi về anh chào tao hay hay nực màn tha sống tây dương mình tàu chân đấy là tàu chân bị đau máu miền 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 đại lư có lục phôi phôi nữa đại có lục ngụt chia đấy giảm đau kì và cả bạn cùng đi khi châu bạn cùng đi tôi riết là lư rương nắng lư rương nắng lư cái dây thì rương đại sập đại âu dương đi còn là chia cũng lăng rồi nạ xe mũi thế lục khiêu dùng phan đấy chẳng bàn ọt khơi lục khiêu dùng phan chẳng bàn nhóm đấy chơi tình dây sập đau mò ông chìm nung dù ra huy sập mạnh nắng nhóm than lục khiêu dùng phan phê nắng phải chơi kì bàn ôi còn chôn không bạn cái chôn thì bạn cũng đi cam phải chia thế phải chơi bàn chìm khơi vọt miền còn nắng hay chẳng cả nhóm nào từ sau cái đại thà ấy lại chôn thực khăn đôi sầm đại âu ni dương ấy lúc
ក៏ផ្លត់ចាញ់បោកពលពួតចាញ់បោកលោកនួនជាដូចគ្នាអញ្ចឹងលោកគឺផនគាត់ចេះដឹងបើសិនណាគាត់ងាកចេញទៅពួកយើងខ្ញុំនេះវាអត់មានបញ្ហាអីទៅចិត្តជ្រុលទៅជ្រុលអញ្ចឹងជ្រុលខ្លួនមិនអញ្ចឹងត្រូវទៅធ្វើតាមមេបាក់វិជាយ៉ាងណាត្រូវទៅនឹងឯងវិជាឲ្យទៅលេចទៅលេចវិជាឲ្យទៅកើតទៅកើតឯងអញ្ចឹងហើយបានខ្ញុំសរុបសេចក្តីមកថាគ្រប់ខ្ញុំព្យាយាមឆ្លើយរឿងនេះសរុបសេចក្តីមកថាមេរបស់ខ្ញុំនេះគាត់ចាស់ហើយប្រហែលជាគាត់មិនទទួលយកប៉ុន្តែខ្ញុំជម្រាបថាពលពួតដូចខ្លាវាចាស់មកក្បាលអត់ចំណៃអញ្ចឹងមូលហេតុអីបានខ្ញុំលើកអញ្ចឹងកាល3ឆ្នាំនោះវ័យតែកូនចៅឯងវ័យតែកងទ័ពឯងអ្នកច្បាំងខ្លាំងខ្លាំងនោះវ័យងប់យ៉ាងអស់ហើយរឿងនេះគឺរឿងពិតហើយថារឿងហ្នឹងក៏វ័យទៅចុះប៉ុណ្ណោះឡាច្បាំងតំណាងសហប្រញ្ញាសូមអរគុណលោកសូមអរគុណលោកជូវិនខ្ញុំចង់ឲ្យលោកផ្ដោតWhen you came to Phnom Penh for training, the look mock and the revolutionary flag number 7 នៅទីក្រុងភ្នំពេញអបរំពី the document ទងបដិវត្តន៍លេខ7ហើយថាតើនៅពេលដែលលោកមកប្រជុំម្ដងនោះគេមានបានយកទស្សនៈបដិវត្តន៍ទងបដិវត្តន៍លេខ revolutionary flag number 7មកពិភាក្សាដែរទេហើយតើនរណាគេដែរជាអ្នកសរសេរគោលនយោបាយដែលចែងនៅក្នុងទងបដិវត្តន៍លេខ7នោះខ្ញុំពេលទាំងអស់លោកយល់ហើយថាមេដឹកនាំបកគមនីកម្ពុជាហ្នឹងពិបាកណាស់ពិបាកក្តាប់ពិបាកយល់គាត់ណាស់ព្រោះគាត់លក្ខការខ្ពស់លោកយល់ហើយថាសមោលខ្លួនឯងហ្នឹងគឺគាត់ខ្លាចគាត់ដើរគាត់ខ្លាចសមោលខ្លួនឯងណាកូនចៅមិនងាយបានឃើញមិនងាយបានជួបមិនងាយអីទេប៉ុន្តែគាត់ថាសភុនឹងគឺសភុរបស់បកគុំទីកម្ពុជាហើយបកគុំទីកម្ពុជានឹងជាពុះមុខនេះគឺមានមេលោកនៅមានជីវិតហើយអាចសួរហើយក៏មានបងប្អូនអតីតខ្មែរក្រហមនឹងច្រើនណាស់ដែលគេនៅរស់ហ្នឹងណាខ្ញុំថាអោយអង្គបរិជនមុនជំរះហ្នឹងលោកសើបគេទៅលោកយល់ហើយថាណាអាចយល់ពីរឿងហ្នឹងហើយខ្ញុំកាន់តែឆ្លៀតការហ្នឹងពីមានថាបងប្អូនក្លាហានឲ្យជួយមកភ្លឺដើម្បីសរសេរប្រវត្តិសាស្ត្រហ្នឹងឲ្យបានចំបានល្អទៅព្រោះវាពេលវាជាង30ឆ្នាំនេះខ្ញុំចាំប៉ុណ្ណាខ្ញុំជម្រាបជូនអង្គជំនុំជម្រះឲ្យអាយដមប្រធានហ្នឹងលោកជ្រាបប៉ុណ្ណឹងសូមមានយោបល់ខ្លីThank you. I'm going to put in fairness to you an extract of what you told the investigating judges, and then I'm going to ask you whether you knew this thing, whether you were speculating about it, and then the extract is this, /362 English 02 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 2
Do you know who wrote these policies in Revolutionary Flag number 7? And your answer was? The persons who wrote them were those from the Central Committee, such as Pol Pot, Nguyen Chia, and Yeng Sari, who copied a little of the idea from the Russian Communist Party and from China. But the main ideas were theirs. Because as long as they agreed in the party, then the principles could be adopted and implemented throughout the country. Now,
why did you tell the investigators that it was the central committee such as Pol Pot, Nuon Chea and Ieng Sary who wrote the policies ដែលមានប៉ុលពតនួនជានិងអៀងសារីដែលជាអ្នកសរសេរគោលការណ៍ទាំងនេះនៅក្នុងសៀវភៅនោះមូលហេតុដែលខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងព្រោះនេះវាជាការណែនាំរបស់មេប៉ាក់អញ្ចឹងមេប៉ាក់គឺមានតែអស់លោកប្រមាណអ្នកហ្នឹងដែលជាមេប៉ាក់ពុំមានកម្ពុជាហ្នឹងអានេះខ្ញុំហ៊ានសន្និដ្ឋាននេះដោយខ្ញុំយល់ឃើញថាគាត់គឺជាមេប៉ាក់សូមអរយបល់Right, thank you. ដំណាងសហបញ្ញាសូមអរគុណ I'm just going to now ask you briefly to comment on some documents. សូមសួរលោកឲ្យលោកខ្លោចខ្លីខ្លីពាក់ព័ន្ធនឹងឯកសារ last week យើងខ្ញុំបានធ្វើការទាញយកឯកសារនេះតាម interface កាលពីសប្តាហ៍មុន They're basically documents about the military ជាចម្បងទៅឯកសារទាំងអស់នេះវាពាក់ព័ន្ធទៅនឹងបញ្ហាយោធាខ្ញុំសូមជម្រាបលោកជួរដូច្នេះខ្ញុំនឹងមិនចាំងឯកសារទាំងអស់នេះនៅលើអេក្រង់បន្ទាប់មកសួរសំណួរមួយចំនួនដោយផ្អែកលើឯកសារទាំងនេះforestall any potential objections from the defense ដើម្បីកុំឲ្យខាងមេធាវីការពីក្តីជំទាស់នោះគឺថាលោកបានសរសេរថាលោកចូលរួមជាមួយនឹងយោធាតាំងពីឆ្នាំ71រហូតដល់ឆ្នាំ1979លោកបានប្រាប់អ្នកស៊ើបអង្កេតថាលោកជាមេកងអនុសេនាតូចបន្ទាប់មកលោកខ្លះជាមេបញ្ជាការកងកម្លាំងធំដោយហេតុទាំងអស់នេះហើយគឺខ្ញុំសូមឲ្យលោកជួយផ្ដល់យោបល់មួយចំនួនផ្នែកលើឯកសារទាំងអស់នេះឯកសារដំបូងដែលខ្ញុំសូមបញ្ចាំងលើអេក្រង់គឺឯកសារ A3/847ខ្ញុំសូមឲ្យបញ្ចាំងលើអេក្រង់លោកទៀតអញ្ចឹងអនុញ្ញាតThank you. ដំណាងសហបញ្ញាសូមអរគុណលោកទៀន The page I'm looking for in Khmer is 0000 8459. I wonder if that can go up onto the screen please. បាទខ្ញុំសូមឲ្យបញ្ចាំងនៅលើអេក្រង់ដាក់បញ្ចាំងលើអេក្រង់តែម្ដង Now Mr. Chukrin, I know your eyesight is not good. ខ្ញុំដឹងថាលោកណែលោកមើលមិនសូវច្បាស់ទេដូច្នេះហើយខ្ញុំនឹងជួយការពន្យល់លោកដើម្បីជួយឲ្យលោកដឹងថាឯកសារហ្នឹងជាឯកសារអ្វីឯកសារ A3/847អង់គ្លេស ION/0019 3139 And the document Mr. Chukrin has it as the title of the document មានចំណងជើងថា A General Staff Study Session តារាងស្ថិតិ This study session វគ្គសិក្ខាធិការ was the 23rd of November 1976 23ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ1976ឯកសារដែលមាននៅក្នុងអេក្រង់នេះគឺបានរៀបរាប់ table of statistics តារាងស្ថិតិសិក្ខាកាម showing who participated in the study session I'm not going to go through every single entry មិនអានតួលេខឬតន្ន័យនៅក្នុងនេះទាំងអស់នោះទេក៏ប៉ុន្តែប្រសិនបើលោកមើលទំព័រនេះគឺលោកនឹងមើលឃើញ divisions and so that's a high level តំណែងកងពលដែលជាថ្នាក់មួយខ្ពស់
there were 9 divisions who sent people to this study session. I'm going to give you the numbers of the division. Division 450. Division 801. Division 502. Division 703. Division 170. Division 290. Division 164 and Division 310 and finally Division 920. Now you told the investigators that in May 1975, so that was the year before this meeting, you became commander of Artillery Battalion 59, subordinate to Kampol Province, where Rin was the Kampol section commander. My question to you is this. Can you help me? Looking at November 1976, late 1976, did you know the number of your division, the division that you were part of? กองเพลิงทุ่มประจำแค่นั้นตามระเบียบสนาตุ้ยที่ผมได้รายงานกองพลและทุ่มทุ่มบ่อแกะสนาติกานั้นผมจำอ๋อที่ผมได้บานเคยที่ผมดังจะนวลที่ผมยึดแต่องค์เพียบผมตุ้ยมวยแต่เมียนเมียนมันดึงในเชียงใบรวยเนี่ยอันนี้ผู้สมัครเพียบบอกผมไม่ลงสู่มาเพียบทุ่มทุ่มนะ ខ្ញុំលាអង្គភាពទូចមួយក្នុងខេត្តកពតនេះតែនេះសម្បត្តិភាពរបស់ថ្នាក់ដឹកនាំអគ្គសេនាធិការរបស់កងទ័ពហើយក៏ហមហើយខ្ញុំទៅហ៊ានទូចតែខ្ញុំអត់យល់ដល់ទេអានឹងខ្ញុំអាចឆ្លើយខ្ញុំអាចរៀបរាប់បានទេសំទោស That's a very fair answer and I'm not going to push the Mr. Chukrin, I want to concentrate now. On the period from 1973, when you became a platoon commander, through to April 1975, when Kampol was evacuated. Now, you said in your interview, and I think the page has already been given, that in 1973 you became a platoon commander in Battalion Corps in Kampot sector, and you supervised 36 soldiers. And at that time there were 3 battalions. Is that correct? So in Kampot, 3 battalions, you spoke of there being battalion with Che alias Sakan as the commander, battalion Ka with Chun, who was a relative of Muen as its commander. So,
a third battalion with Chom as its commander. Is it right that they were the commanders of those three battalions? So chnae khnyom som sua tha kong varasana toch nung keu tha mien chmu ko mien chmu Jay hai Sakhon hai kong varasana toch kho mien chmu John bong boun nun paet nung kong varasana toch kho mien chmu John ta yang mai ta chang dai ru te bat nung chang pat tang trou. You also said all three commanders were arrested and executed during 1975-1976. How did you know that they had been arrested? They were arrested and executed. Mê bỏ khi ông ấy chạp tổ bát á, tại chạp tổ bát nó nhầm sẵn thàn hay bị lạp chó lắm. Nó sẵn mê bỏ khi ông tỏ lắm. Now I want to again ask some questions about 1973 and 1974. Now you've mentioned Tamok. Lúc bạn lược lại ngầm bì Tamok. When did you first hear about or meet Tamok? Nơ pe na dai lok ban lư Tamok lư tha min Tamok hoi ban chuop kwat no pe dambong keu lok ban lư nang chuop kwat nơ pe na dai khnyom mat cham thngai khae dai va khnyom dang tha Tamok no kwat me ni dai nang tang vi khnyom thoe kon thop mo khnyom lue chmuh kwat rohot pon ka chuop mo khnyom cham ni chuop kwat nyek dai no kwat cheng chul tu khet kupot to ei ni chuop khnia mon cham ngai te khnyom ai vi prop ban dai rueng nang. Did you ever hear of the name ta lok khlop lue chmuh Thoch Rin dai ru te? Rin nou khait kapot nung lue thoch nung khlop lue chmuh Rin nung kot nou chmuh khom dai nou khait kapot nung kot me dai chang ngam tala ka yol mot bah mot khnyom ni men Rin de khnyom ke Rin hai Rin nou ko kot bat khluon dai. Did you know of Samnor a man called Praset? Ta lok skol borom mneak chmua Kaset ba lok prathean som ananyat oy damnang thapranya banchak chmua oy ban chbas. I'm going to say the name again. Did you know of a man Praset? Nhóm sông mà chạy chung là bánh ta lúc school bổ rõm nẹ chung mô Praset đại rực tế. Ất, nhóm ở school rồi. Nhóm Praset nè. Chuồn Praset nè, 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 đừng để chung mô đấy, làm đại khơi mốc đấy. អានអគុណលោកតំណាងតាបញ្ញាពេលនេះដល់ពេលសម្រាប់ហើយអង្គប្រកាសសម្រាប់20នាទីយ៉ាប់ទៅពេលនេះទៅរហូតដល់ម៉ោង3សូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការតាមដំណើរការហើយអនុរិយវិគង្គាំងនាំស័ក្តិសិទ្ធិទៅសម្រាប់នៅក្នុងក្រុមចាំរំលឹកប្រតិទិននិងអ្នកជំនាញនៅក្នុងឡុងពេលសម្រាប់នេះហើយឲ្យអញ្ជើញគាត់ត្រឡប់មកកាន់កន្លែងប្រតិកម្មនេះវិញនៅវេលាម៉ោង3សម្រាប់ចុះសូមជើញគ្រប់ឆោត